Aga et veidikenegi lähemale saada võibolla nendele juurtele, kust need armsad linnupojad ja vahvad linnud tulevad, siis ma paluks endale appi luuletaja Leelo Tungla. Et tegelikult see küsimus olekski, et kus see pisikeste lindude lumm tuleb ja tegelikult siis see ka, et kuidas need linnud ikkagi meid suudavad inspireerida, no näiteks kas või luuletajad. Aitäh. Tegelikult ma tahtsin alustada hoopis tänu sõnadega samamoodi kõigepealt palju õnne kõigile ornitoloogidele. Mina olen muidugi linnusõber, aga ma olen niisugune selline linnusõber nagu enamus eestlasi, kelle maja taga mets algab, on linnusõbrad. Ma ei ole teaduslikult uurinud, kuigi pesakaste omal ajal ka tehtud, aga ütleksin, et ma väga tahaksin, et praeguse aja lapsed samamoodi tunneksid osagi Eesti lindudest või vähemalt oskaksid seda hinnata, kui vahva see on, et meil on igasuguste robotite, arvutite ja liikuvate ja piuksuvate ja karjuvate mänguasjade hulgas kõrval on olemas elusad linnud, elusad loomad ja tänusõnad kuuluvad minu suust täna jällegi Peep Veedlale, keda siin juba on tänatud. Nimelt meil on selline, mina toimetan sellist ajakirja nagu Hea laps. See on nagu tähekese järgmine vanusest, et natukene keskmisele ja natukene ka vanemale kooliajale. Ornitoloogid võivad kindlasti öelda, et see lumekakk, kes siin peal on võibolla liiga pikkade tiibadega või midagi, mõni jalakarv on üle aru. Siin tema kannab päkapikku, see ei ole, päkapikku kandjatel võib olla ka niisugusi anomaaliaid. Aga selle sees on meil alati ja nüüd täna me arutasime, et juba peaaegu viis aastat käib meil üks niisugune sari nagu Tere lind. Ja selleks, et meie Eesti lapsed tunneksid ka just oma linde, mitte ainult pelikaane ja kormorane ja keda neile tuukaneid või keda veel huvipärast või multifilmides näidatakse, aga meil siin detsember lõpeb kühmnauk luigega ja õnneks jätkub need linde veel. Nüüd algab jaanuari numbrist tuleb juba laululuik. Nii et lapsed näevad vähemalt neid pilte ja ma väga loodan, et mõnigi neist tunneb ka looduses linnu ära. Ma ise olen jah maa laps ja linnud olid kodulinnupidamisest väga ei tulnud meil välja. Minu vanem isa oli niisugune natuke poheemlik õpetaja ja ka jahimees, kus juures jahimeed omal ajal ma ütleksin, et praegu kutsutaks neid superlooduskaitsjateks, sest tegelikult nad palju vähem jahtisid ja küttisid, kui toitsid linde ja välismaalast viimestuseks oli meie kandi jahimestel isegi metsigade jaoks kartulipõld, mida praegugi vist juba ma arvan, et imestetaks. Aga tõepoolest ma olen väga palju metsas kaasas käinud isaga ja ükskord tal ka tedre mängu ära rikkunud, sellepärast, et isal polnud südant siis jahimehe kombel käituda. Me tõepoolest vaatlesime neid punaste kulmudega suuri linde. Aga minu esimese luulekogu pealkiri oli ka, ausalt öeldes, väga linnulik. See on mul 6-17 aastaselt kirjutatud ja selle nimi on Kummaliselt kivitajad kurtsid. Omal ajal Juhan Viiding lõmpsis selle kallal, et see on Kummaliselt keevitajad kurtsid, peaks järgmine osa olema. Aga noh, tänapäeva lastele võibolla on kivitaja ja keevitaja tõepoolest üks ja see sama, sest sellel kumbagi pole eriti näha. Aga sellel kevadel käisin ma nendes kohtades just, tähendab eelmisel kevadel ringi, et vaadata, see oli niisugune koht, kust kunagi oli inimesi ilmselt ära viidud või olid nad ka lahkunud ja niisugune põllu äär, õre mets algas, nagu see Harjuma metsad on ja sealt edasi oli mitu maja täiesti maha jäetud ja kui siis need kiivitajad seal kohal lendasid,
No ma arvan, et teile ei pea seda tunnet kirjeldama, et see oli tõesti nagu ühestki filmist ei saa sellist teatavat maha jäätuse ja samal ajal siiski mingi võõras lootus, see kiivitajate lootus, see kiivit niisugune hääl ja poegade kaitsmiseks kas või tullakse sulle kallale, et see oli tõepoolest niisugune omaette elamus ja luuletus on muidugi jah 16-aastaselt kirjutatud, aga ma loen ta ikkagi ette. Kui kummaliselt kiivitajad kurtsid, hall taevas, pilvedeta hall, paar kullerkuppu, maha jäetud hurtsik ja kiivitajad suure taeva all, üks välkuv tiibne, appi hüüdev kiivit, noor heleroheline tuul ja ümberringi udumetsapiirid, hulk piisku igal hõrnal puul, kes kevadet üks maha jäetud hurtsik, suur taevas, kurb ja hele hall, nii kummaliselt kivitajad kurtsid ja itses tooming tühja akna all. Järgmine luuletus kannab pealkirja Tuuled alla ja ka sellega oli juba omal ajal kuskil 70. aastal oli toimetajaga, kes oli Polline linnainimene, oli tegu, sest et tema ei saanud sellest aru, ta teadis, et Tuuled alla ja kas nimetatakse ainult inimesi, kes tühja tuult taga ajavad, aga no, umbes samuti, kui varsti võiks arvata, et sõna turuvarblane on olemas, aga et lindvarblane on ka olemas, et see võiks ka üllatus olla. Aga luuletus on selline. Pilved pillasid tuule alla ja tuule peal hõljus tuuled alla ja vari viskas end hallilt puult. Mida tallad seal, sõber? Tuult. Põldse põlastas, kivi solvus, vilja pead peitsid silmad tolmu, selline hulgus. Ja kus ta õige võtab selle väe, milline julgus tallata tuult, mida keegi ei näe. Ja nüüd üks luuletus, kus on lindu küll vähe mainitud, aga ilma linnuta seda aega me ka ette ei kujuta, eestlased. Ööbikud tulevad toa taha salusse, vist juba sajandat suve. Sireli lõh lendab talust talusse, lüpsisoe õhk, mast matab une, lõhnab ja õisi loob pilvedest maani muld, kes praegu magada suudab. Liiati tehakse jõedaga jaanituld, kumedaid hääli on kuulda. Naised näe, lähevad heledas pimedas, üks unist lapselast kannab, pahtunud käelised, printsessi nimega, Armida, Maria, Johanna. Ma ise märkan, et ajapikku saab luultuste järgi ka öelda tõesti, et millal nad on kirjutatud. Nüüd enam mõnda aega ei ole sellised jaanitulesid, kus märkaksime neid vanu naisi ilusate printsessi nimedega oma ilusaid vanu naisi oma ilusate lapselastega ja et ööbiku laul kostaks, sest üle kõige käib ju ikkagi alati valjuhäälti muusika ja kuidagi no see jaanipäeva niisugune meeleolu on midagi muud, nagu oleks põhjust lihtsalt kisa teha. Aga siis luuletus vana karjäär sisse välja. Pessa pesast lend, ühte nägu ema, õde, vend, ühte nägu inimese jaoks. Iga pesa pisikeseks paoks, tuhat pesaauku, pääsukeste maa, õigemini linn ja linnus ka. Igas pesas oma kodulehk, oma aeg. Siit õppisime ehk. Tuhat samanäolist lendu läheb siit, üksik ütleb, veni vidi ja vidiit. Ja siis üks niisugune, ka mina olen maalt linna vahepeal kolinud enne kui jälle tagasi läinud ja siis on mul ka mõned linnalinnuluuletused. Kas on linnukesel muret, tuba soe, kõht on täis, huulipured, räämas tuvi aknal käis. Kas on linnukesel muret, kui ta enam pole lind, lennukiparv, mitte kured, liikumatu linnapind,
millel püsid, talvist lihast tunned üha lähemal. Tunned, ta on sitkest lihast enda küljes pahemal. Ja veel üks linnalinnu luuletus. Hälbinud kajakad aknasse põikavad, on nagu klaasinoad silmisse püriks. Viimane valgus ja mina pean lõikama 60 pisikest küünt jälle nüriks. Kajakas, kajakas, kuidas sa ihusid teemanditerana teravaks tiivad ja pilgud, mis heledaid ihusid, lennu pealt nähes on kurjad ja kiivad. Lapsed on unised, jutustan juttu, kus hea võidab kurja. Siit käppadel hiilin eemale külma punktvalgusse ruttu, kus enese 10 küünt teravaks viilin. Ja minu mõelest lindude, metsloomade ja metslindude olemasolu on ja nende kohtamine, eriti kui kedagi haruldasemalt kohtab, no mina kohtun igapäev tihaste ja puukoristajate ja natuke ka varblastega, aga aegalt tuleb mõni praegusel ajal, ka mõni haruldasem lind sööma rõdu peale, siis nagu on eriline tunne ja täpselt nagu ma usun, et iga paljudel teist on see tunne, et kui näiteks näha metskitsi ja see on midagi muud, kui neid näha loomaaias või isegi kõige sõjakamad seda, mis ta oli, mägikits, sokku õieti, mis Vovotška oli vist ta nimi siin Tallinna loomaaias, keda on väga efektne vaadata, aga see on ikka midagi muud, kui et sa näed metslooma ja sa kohtud temaga korraks üks pilk ja ta on läinud. Ei, noh, minul nagu ei ole võidukat tunnet, et keegi mind ka kardab või, aga mokka lõhki ei naera selle pärast. Aga just see, et see on niisugune tunne, et kui metsest loomad ja linnud võivad olemas olla, et siis on nagu luuletajal ka elul mõtet ja et äkki ka laulmisel on mõtet ja kuigi see midagi leiba lauale ei too. Ja niisugune luuletus nagu luuletaja elu. Mis on see luuletaja elu? Pikk üksindus, kas maskiga või ilma ja mäng, just nagu ise poleks lelu, vaid nööri otsas hüpitaks maailma. Ja vahel maailm tõesti mängib kaasa, saab veiklevaks jo jooks või õhupalliks, top tuppa pilvekiud, no aru saasa, kas lakke köieks või siis kaelasalliks. Kuid enamasti kõik on tavaline, üks inimese elu inimkehas, et leib on laual, see on väike ime ja akna taga huugab sõnad tehas, mis sõnu vorbib osavasti. Neid veab konveier, keetab hiigelkatel, neid hommikuti tuuakse postkasti ja näkku paisatakse tänavatel, mil pole enam õiget tähendustki. Ja vahel on neil enda pärast häbi. Neist mõni vahel vastu luuletaja ustki on lennanud ja ukseklaasist läbi. Ta vaatab neid kui eksind sulelisi, metsvinte, keda murdis linnamelu, ning puhub neisse elu tasapisi ja see ta on see luuletaja elu. Aitäh! Nüüd on aeg nii kaugel, et ma palun jälle siia ansambel Sea Jammi meie õhtu esimest osa lõpetama. Ja siis seni, kui ansambel leitakse või kui nad juba on leitud, siis lühidalt sellest, et peale muusikat tuleb pisikene vaheaega ja me jätkame täpselt kell 19.35, nii et peale muusikat on väike vaheaeg ja järgmises osas tuleb väga palju kauneid linnupilte.
Tere õhtust ka meie poolt. Olete pidanud meid juba kaks korda taluma ja nagu me aru saime, siis me tegelikult ei arvanud, et tegemist on sellise üritusega. Nägime, et mingid linnud, mõtlesime, et tuleme vaatama, aga siin ju puhta ornitoloogid. Selles mõttes ei ole muidugi häda, et ütleme, et siin on tunduvalt lihtsam olla kui näiteks kalafilmi presentatsioonil, sest kalaääli me tõesti ei oska teha, linnuääli, vähemasti rähni toksimist oskame natuke imiteerida. Nüüd me hakkame imiteerima kitarimängu. Ja nüüd näitame me teile tempot, kuidas te peate vaheajal käituma nende väga ilusate brosüüridega. Meil oli aega nimelt seal ühe laua peal saab osta need samasuguseid asju. Teisel laual on kirjas võtta tasuta. Me panime kohe kastid endal täis, juba lahe pärast vaadata. Nii et meie viimane lugu ja siis krabinal vaheajale.